DSE 2021年 MC 第15條，咁條題目咧就係set up 咗一個 vibrator 同 stand 啦。咁呢種 set up 咧其實就考緊一個 stationary wave 嘅。咁上面題目都講咗啦。跟住咧通過唔同嘅 frequency F， 佢就可以產生一個唔同嘅 waveform 啦。咁唔同嘅 waveform 咧，佢就有嗰啲 node 同埋 anti-node 啦。咁隨住frequency 嘅增加啦，咁呢個圓圈咧，即係呢種視覺暫留所產生嘅嗰啲波仔圈咧，佢其實咧係數量咧係會增多嘅。但係呢種圈嘅形成咧，佢只可以係整數嘅圈，佢冇可能係譬如話個 stand 係咁咯。因為最後嗰個 wave 咧 constructive interference 咧，佢係冇辦法將佢整到係咁樣連接起嚟。咁所以咧 number of 嗰個 node 或者 anti-node 咧，只可以係 integer 啫。咁有咗呢啲前設嘅條件之後咧，我哋其實可以睇嗰個 statement 啦。Which statements are correct when F increases, frequency increases？ 佢冇話 frequency 增加咗幾多啦，但係我哋照睇啦。The number of antinodes increase。咁呢個其實係正確嘅，因為喺呢種情況下咧，當個 number of antinode increase， 當個 frequency increase 啦，佢嘅即係呢啲波仔嘅數量就越多，咁 antinode 咧就會隨住增加。The speed of wave on the string increases。咁其實 V 等於 frequency times lambda 咧，因為 frequency 增加，而波仔嘅數量減多咗啊嘛，波仔數量多咗喺同一個距離上面，佢 wavelength 就會下降嘅。咁其實咧係完全平衡翻個 frequency 嘅增加嘅，所以 speed of wave 咧係唔會改變嘅。況且咧 speed of wave 咧其實有一條比較隱蔽嘅公式，就係 V 等於 square root T over mu 嘅。咁呢條公式講嘅係咩咧？個 V 咧係等於係正比於開方嗰個 tension of the string 啊，即係 tension 呢個唔係 period 啦，上面嗰個 tension。下面嗰個咧其實就係 mass per length 嘅，類似 density 啦，但係除嘅係 length 嘅。咁呢個係題外話，知道一下都可以。第三個statement 就係話 the frequency of the wave produced in the air by string increases。咁呢個係正確嘅，因為繩嘅frequency 增加咧，都會帶動埋周圍嘅空氣啦，亦即係聲波增加嘅，即係好似樂器嘅原理都係咁樣咯。所以答案咧就係1同3啦，B for boy。